Kita si nikelengi Tuhan Yesus. Sibuka firman Tuhan, ai tertib ka kita ntisik, kari gejek ka kita. Ma bage ntisik kita tertib. Firman Tuhan i bas kitab Roma pasal 15 ayat 5 seh 7. Kuogeken man banta kerina. Semoga Allah yang adalah sumber ketekunan dan penghiburan mengaruniakan kerukunan kepada kamu sesuai dengan kehendak Kristus Yesus, sehingga dengan satu hati dan satu suara kamu memuliakan Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab itu, terimalah satu akan yang lain, sama seperti Kristus juga telah menerima kita untuk kemuliaan Allah. Nah, perdateken kita si nikelengi Tuhan Yesus. Tema man banta bas wari enda enggo lit terpampang i bas depan. Emkap nina kerukunan dalam kebersamaan. Kai kira-kira kapndu arti kerukunan enda kin? Rusur sibegi kerukunan umat beragama. Kai artina kerukunan? Apakah kam enggo rukun? Gua enggo kam panasen deba ma. Oh, full AC pe panasen kam. Baik, siterusken. Kerukunan enda artina, kerukunan dalam kebersamaan adalah bagaimana kam taruh rasa damai, sukacita bas pusuhndu, itu kerukunan. Rasa damai ras sukacita. Yesaya mengatakan, kitab Yesaya mengatakan pasal 9, Yesus Kristus itu adalah Raja Damai. Kalau kam ingin mendapatkan damai, datang kepada Raja Damai, sebab Ia ngenca beluh mbagiken-bagiken damai enda. Tapi adi reh kam ku rumahku, paling inemen ca kubere, kedamen langa banci kubereken. Sebab aku labo sumber kedamen, tapi sumber kedamen adalah Tuhan. Itulah yang lahir hari ini, yang kita peringati waktu enda. Kalau kam merayakan perayaan Natal, tapi tidak damai, ini dipertanyakan. Adi kunen arah ayondu e, deba enggo dame, deba langa e. Adi kutatap arah ayondu e, sebab deba keriting denga kayona. Nen mine langa keriting, deba keriting, deba gesteng ka, mekeskes ka. Coba. Coba nen kiri kananndu lebe, gua nge keriting tah megesteng sapai nge. Kerukunan enda akan tercipta juga dalam kebersamaan. Sebab nina i bas kitab Matius pasal 18 ayat 19 ras 20 nina, "Di mana dua tiga orang berkumpul, Aku ada. Dan kalau ada dua orang aja sepakat meminta di dunia ini, apa pun yang mereka minta itu akan Kuberi." Dari mana datangnya kerukunan? Dari pergumulenndu yang dijawab oleh Tuhan. Maka pasti kam ada rasa damai. Adi lit kedamenndu, pasti kam rukun ras ise pe. Amin. Adi lit dame, teridah ka arah ayona. Cirem kin katawari pe ia. Idah, idah arah ayona, kai isi pusuhna. Sebab apa yang keluar dari mulutmu, itu berasal dari hatimu. E maka adi keriting ngenca ayondu e, enggo ieteh gua pe gulut naring bas pusuhndu. E maka percirem jelma pe gundari idahndu enggo beda. Pertawana pe enggo beda. Enda ndai kuperdateken jenda. Pertawana dahndu pertawa ku bas. Iya, pertawa ku bas kin ia. E tandana bas pusuhna e langa jore. Kuga da pertawa ku bas. Pertawana bagen cuman. Lagi kan ndu sesak bas beltek e. Lo iya. Nina. Bas perpalna. E maka melala kalak gundari sakit beltek. Engka maka sakit beltek, sebab bagenda ku bas kerina perpalna. Tapi coba kalau kam tawa memang betul-betul kam tawa, ndarat kerina sehat. Sebab nina kitab Amsal pasal 17 ayat 22 ngatakenca, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Pada waktu kam tawa, insulin bas tubuh ndai keluar dan itu memberikan kesehatan man bandu. Otot ini menjadi kuat. Pada waktu otot kuat, la lit iblis si banci masuk. Amin. La kam aminndu pe kempes denga kang. Ngataken amin pe bagi ban kempes. Amin. Enda ia. Enda enggo mejile mpekataken amin dunia ndai. Jadi firman Tuhan ngatakenca, i bas kitab Roma pasal 15 enda ndai, Allah itu adalah sumber kerukunan dan penghiburan, mengaruniakan kerukunan kepada kamu sesuai dengan kehendak Kristus. Allah itu adalah sumber penghiburan. Memang zaman si gundari dandu, mbue kita butuh penghiburan. Ya. Tapi mbue penghiburan enda lanai pas. Enda kentisik nari kari dung acara Natal enda lit hiburan, ma bage? Engkai makana perlu hiburan? Sebab sanga kam dihibur e, nangtang kerina si ngalah-ngalahna. Amin. Tapi lit kekuatirenta, dung kari hiburen e, enggo ka ngerim-rim kerina si ngalah-ngalahna ndai ka. Enggo ka lemas rumah. Bahkan enggo ka rubati pe. Deba kari dah ndula ka ia dat bengkau, rubat ka nge. Kuja nge bana kerina bengkau ndai nin. Sab kalak Karo identik ras man, ma bage. Tapi sekali nari kita sinikelengi Tuhan Yesus, kalau kam taruh damai bas pusuhndu, luar biasa kin hasilna. La kam mbiar katawari pe. E makana lit sada turi-turin, enda pernanden i Sambo, tehndu Sambo ja. Perban nande enda ndai dame kal bas pusuhna, katawari pe cirem ia, la lit kebiarenna, la lit karuan atena. Sada wari erdalan ia bas Sambo. E reh me kapndu tukang todong arah pudi. Todongna nande ndai. Diam. Harta atau napas? Reh nande-nande ndai, tulihkenna si ndodong ndai, "Kai nindu, nakku?" nina. Ai reh si ndodong ndai, "Kalak Karo kap nande enda," tena ka. Ai basa Karokenna, sabap ia pe kalak Karo ka. "Sen tah kesah?" Enggo basa Karokenna. Reh nina nande ndai dandu, "Sen labo lit, nakku, tapi adi kesah atendu lo dalih." "Hah," nina, kesahina si ndai. Mbau jering denga kaya kipan? Man? Loh, engkai makana nande enda ngasup? Sebab katawari saja pe lit penghiburen bas pusuhna. Adi tiap wari lit penghiburen bas pusuhndu, katawari pe rasakenndu dame. Amin. Pasti rasakenndu dame. La perlu kam mbiar. E makana nina, Yesus enda me sumber penghiburen, Dia sumber kerukunen. Adi merga si lima enda ersada, kai kin akapndu la banci ban? Sedangkan dua saja nina mindo adi sepakat, kai pe pemindonna bereken. Tapi kita lit piga kalak enda. Piga gundari merga si lima e? 30 keluarga, minimal jelmana 60. Lit 60 kita e? Lebih? Ah, puji Tuhan. Ya. 60. Kalau dalam kebersamaan, kai pe banci siban. Tahun depan, ertoto kita, si undang SBY jadi pendetata. Loh. Si paksa ia, pasti nggit. Adi berekenndu 100 juta SBY, kam jadi pendeta kami, nindu, nggit nari ia. Enda diberekenndu pe 1 juta jang ia nggit. Kai maksudna? Ula erkiteken materialistis, erbahanca kebersamaanta tidak ada. Ula erkiteken karena kita ingin supaya lebih dari orang lain, kita tidak pedulikan orang lain. Kerukunan pasti tidak ada. Tapi kalau dalam kebersamaan itu ada kerukunan, dunia akan bergetar. Amin. Dunia pasti bergetar. Ini yang kita mau. Pinakit pe birawanen reh man bandu. Pasti birawanen. Enda enggo layak aturna sorangku, enggo keri. Enda lit denga kam. Puji Tuhan e. Sab ngudandu hampir menda sada bulan, mplawisi begu daging kami. Begu ndai lo tanggung buena, pernah reh begu ndai ku rumah, pesta ia rumah. Lit ka begu ndai sanga ndai tunduh ka ia bas ingan medem kuah ka pe. Medem ka ia, aku teruh medem ia das. Keri sora ndai. Tiap wari ka Natal. Tapi aku ertoto sekalian ndai, "Tuhan, dua permintaanku," ningku. Sada, ban sorang kulit. Kedua, ula ban udan i jenda. Amin. Ndai kutaken dia mana banga. Yakin kam? Udan la reh. Sepelangen ndai sebenaken reh ia ntisik. E pe gelah ula kak ndu panasen, tapi panasen kang. Jadi kita yang dikasihi oleh Tuhan, i bas kebersamaan itu apa yang tidak bisa terjadi? Banyak hal yang bisa terjadi, asalkan kam percaya. E makana ula kari kita enda dan luk, adi bas kebersamaan jadi contoh kalak kap. Tatap nayondu e dahndu, cirem kam man bana, tambah umurna 2 wari, tambah umurndu 2 minggu. Ma bage? Enda adi katuari pe gesteng nari ngayondu, mekeskes nari. Aku minta maaf lebe, aku rusur kal mentas jenda, melala nari gesteng kuidah ayo jelma jenda. Lo iya, melala nari. Tempelas tandan, itu aneh itu ya. Oke? Sumber damai sejahterana kurang. Nah, kalau kita perhatikan terus firman Tuhan, kai syaratna? Uga da maka banci siciptaken kerukunen dalam kebersamaan e? Cara pertama kal emkap, adi sioge i jenda ndai, i bas ayat 6, "Sehingga dengan satu hati dan satu suara kamu memuliakan Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus." Syarat pertama adalah satu hati. Mari ras kita kerina tedis. Kita akan masuk ku bas doa syafaat sekaligus doa penutup dan berkat. Mari ras kita ertoto. Bapa di dalam surga, Allah kami yang kudus dan mulia, terima kasih Tuhan buat segala kebaikan dan kemurahan-Mu bagi kami. Engkau Tuhan yang berkuasa atas kehidupan kami, sebab di luar Engkau kami tidak mampu berbuat apa-apa. Karena itu, biarlah kuasa-Mu di dalam kuasa Roh Kudus yang akan memberikan kedamaian dalam hati kami, yang memberikan kerukunan dalam hati kami, dan kami boleh melakukan dalam kebersamaan. Bapa, hamba berdoa buat seluruh anak-anak Tuhan dalam perkumpulan Merga Silima di lingkungan 1, lingkungan 2 di Kuala Bekala ini, Tuhan. Mohon supaya Engkau yang terus menopang Merga Silima, supaya tetap di dalam kebersamaan, dalam kesehatian, dan saling menerima satu dengan yang lainnya. Bapa yang baik, di dalam nama Tuhan Yesus, Engkau urapi kami, Tuhan. Engkau topang kami, Tuhan, sehingga apa yang ingin kami kerjakan, lakukan dalam kebersamaan, sungguh-sungguh dapat terjadi. Biarlah itu semua untuk hormat dan kemuliaan bagi nama-Mu. Hamba berdoa secara khusus buat kepengurusan Marga Silima. Berkati mereka yang menjadi pengurus, ya Tuhan. Biarlah setiap pengurus, mulai dari ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, bendahara, wakil bendahara, dan seluruh anggota, ya Tuhan, Engkau berkati hidup mereka, rumah tangga mereka, pekerjaan mereka. Biarlah Tuhan Engkau jauhkan dari mereka segala hal-hal yang tidak berkenan. Jauhkan dari mereka sakit penyakit. Namun biarlah berkat-Mu yang melimpah, melimpahi mereka dalam rumah tangga, dalam pribadi mereka, bahkan anak-anak mereka, ya Tuhan. Engkau memberkati semua. Kami berdoa buat lingkungan ini, Tuhan, khususnya lingkungan 1, lingkungan 2, yaitu Kuala Bekalak ini. Berkati, Tuhan, lingkungan ini, supaya ada kemuliaan bagi nama-Mu di lingkungan ini. Kami menjauhkan diri dari segala kejahatan. Kami menolak dan berkata tidak terhadap dosa. Biarlah, Tuhan, kekuatan yang daripada-Mu memampukan kami, membuat kami semakin hari semakin indah di mata Tuhan. Terima kasih, Bapa di dalam surga, kalau nanti sebentar kami akan melanjutkan aktivitas acara kami. Tuhan, Engkau yang memberkati, supaya setiap aktivitas acara kami boleh kami serahkan kepada-Mu di dalam pimpinan-Mu, ya Tuhan, dari awal sampai akhirnya nanti ke dalam tangan kuasa-Mu. Demikian juga, Tuhan, kami bersyukur atas berkat-Mu, yaitu berkat tiga berganda, baik itu berkat rohani, berkat jasmani, dan berkat materi. Telah Engkau limpahkan bagi kami, sehingga sebagai tanda ucapan syukur kami, Tuhan, kami telah mengumpulkan persembahan kami. Berkati persembahan ini sehingga layak dipakai, dipergunakan untuk memperluas Injil Kerajaan-Mu di muka bumi ini. Terima kasih, Tuhan Yesus, kami menyerahkan semua ini hanya ke dalam tangan kasih-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Mari ras-ras kita erban pertoton bagi si najarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage alu ersada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, erlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ola Kamlah diru si jahat nari, sabap Kam kap si mindo kerajaan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekahna. Amin. Mari, sialoken pasu-pasu si rehna i dur Dibata nari. Mulihlah kam kerina i bas ingan enda nari, ku inganndu sekalak-sekalak, alu dem ras dame kejuah-juahen. Alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Perkuah ate Tuhan Dibata Bapa, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ras i bas pimpinen Kesah Si Badia, em kap si nemani geluhndu, genduari nari seh ku Maranata, kerehen Tuhan si pedua kaliken. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Kataken amin. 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 Mari beri tepuk kemuliaan man Tuhan. Ya, puji Tuhan, silahkan duduk. Kembalikan man panitia. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and Happy New Year. Sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas paksa enda kita ngerayaken hari Natal. Tuhu-tuhu kerina kita dem alu keriahen ukur. Jadi kami panitia Natal i bas tahun enda, emkap Persadan Merga si Lima, si lit i kutanta enda, lingkungen 1, lingkungen 2, Kelurahen Kuala Pengkala, Kecamatan Medan Johor. Pertama lebe, ngataken bujur man bandu Bapa Pendeta kami, i ja enggo kam mereken sebagian firmanndu guna kegeluhen kami, guna kelangsungen hidup Persadan Merga si Lima. E maka ning kami ras ertoto kami, maka kam tetap ipasu-pasu Tuhan jadi gembala yang baik, enda pasu-pasu kami kerina anggota Merga si Lima si lit i bas kutanta enda. Kenca jenari man bandu undangen kami. Emkap Kelurahen, P2KP, bage ka pe mitra Kamtibmas Kecamatanta enda, enda pe i bas kerehenndu pengalo-ngalo kami kurang berkenan, maaf kami, enda labo lit arah karus kami, tapi ngarap kami maka kam tetap mereken bimbingen man kami, maka banci bas tahun-tahun si reh pepagi idalan kami bagi si ngena ateta kerina. Njage man bandu ka pe kerina anggota Persadan Merga si Lima, kam ka pe, tah lit ka akapndu si kurang payo, lit akapndu si kurang tengteng i bas perayanta Natal i bas tahun enda. Enda pe ikataken kami man bandu, labo lit sitik pe arah karus kami. Asa gegeh lit, beluh lit, la kami rahan-ahan, sebabna uga makana banci erdalan persadanta enda bagi si sura-suraken tangtangna si benaken persadanta enda. Jadi e makana kurang payo, kurang tengteng akapndu man kami panitia. Ajarindu kami usur, berekenndu saran si mejile, maka banci ka sidalan i bas tahun-tahun si reh bagi si sura-suraken, sebabna setiap tahun kal kita la lupa ngerayaken hari Natal. Kuga siakap meriah, kuga siakap mehuli, kuga siakap tengteng, nambut kerehen ras menambut kelahiren Penebus Tuhanta, enda la pernah kita lupa. Jadi, sitik ope lenga seh waktu-waktu perayanta enda, i bas tengah-tengah berngi, memang aku pe lit sitik terbayang-bayang, i ja Dibata ndube ibanna inganta langit ras doni. Icukupina kai kin keperlunta i bas doni enda. Kelengindu nina. Tapi erkiteken nininta ndube la kepeken patuh man Dibata. E maka doni enggo seh kal melketna. Doni enggo seh kal jorokna. Bage pe kekelengen kepe ban Dibata Lalap la ersibar man banta kerina. E maka ikirimna me anakna si tonggal Tuhanta Jesus Kristus nebus dosa-dosanta kerina. Enda me kubayangken uga kin situhuna kekelengen Tuhan e man banta. Ibahan Tuhan keperlunta. Lit kai maka la sibuat. Jadi enda me kubayangken, jadi bage ka kepe kami bas merga si lima enda si lit i bas kuta enda ateku. I ja merga si lima e pe salah sada ciptaan Tuhan. IberekenNa man banta anggota merga si lima kerina si bas kuta enda. Merga si lima emkap inganta arih-arih. Kuga muat si mehuli, si geleng-gelengen, enda perintah Dibata. Enda me si kubayangken i tengah-tengah berngi. Jadi, i bas perayanta enda, e maka ngarap kal kami panitia ula sia-siaken, sikelengilah pemeren Dibata, sikelengilah merga si lima si lit i bas kutanta enda, inganta ergani-gani, inganta ercio-cio, inganta sikeleng-kelengen. Jadi gendek cakap enda. Sekali nari ning kami tah lit si kurang payo, si kurang tengteng. Bage pe kam ka kerina tim-tim pelaksanaken pelaksanaan perayaan enda, enda pe kami selaku ketua mengucapken selamat ras Dibata si masu-masu kam. Enda me ning kami salam selamat Hari Natal 25-26 Desember 2009 menyongsong tahun baru 1 Januari 2010. Semoga kita semua sehat walafiat, murah rezeki, kerina si sura-suraken bereken Dibata. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Jadi genduari sibereken ka kesempatan man Wakil Ketua Merga si Lima gelah mereken kata sambutan i bas acara enda. Enda persilaken kami. Terutama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebabna siidah maka seh bas paksa sendah, wari pe mejile, kita pe sehat-sehat kuidah kerina. Jadi, i bas jenda pe mengarap kami pengurus merga si lima, mindo man bandu man anggota kerina, mindo maaf i ja adi lit akapndu kesalah-kesalahan kami sebagai pengurus. Janah i jenda kari lit acarata meriah-meriah. Jadi, adi banci iarapken kami man banta kerina anggota, kai si enggo kataken pendeta ndai, enda sibaba luahta mulih. Mari i bas berngi enda, sipedauh iri, dengki ras percian, enda sipedauh kerina, gelahna kai si kataken pendetata ndai, kerukunen ras kebersamaan, enda banci sitanamken i bas pusuhta. Nungkun kami lebe, uga i bas berngi enda, lit denga kin iri, cian ras kai si debanna i bas berngi enda? Dua. Lanai. Adi lanai ninta, e maka banci sibaba kari luahta mulih kai si kataken pendeta ndai, gelahna i bas persadanta enda tetap paguh ras tetap kita ernalem man Dibata. Jadi kami pe cibare muja. Bujur, selamat tahun baru 1 Januari 2010. Man kam bagian konsumsi enggo kam banci sikap, gelah ras-ras kita man karaben. Dung kari e siterusken acaranta, acara hiburen. Maka man kam seksi konsumsi, enggo tentu sikap-sikap. Ende sada ngenca kuidah nggalungi. Bage belangna enggo kenditku siar nande tigan. Sada kena ngenca ateku si jadi. Enda nande pola kenina si gendek-gendek kari turang. Enda tongkapna nina si tongkap tabi. Kuga gia ningku ola kel ukurndu megendek bere Ginting. Dilamen bangku asa metua kam la erjabu. Ia. Cikecur, cikecur, ipandangi dung aku rusur, tapi bajundu enda bekas kunukur. Cikecur, cikecur, idahndu mencilariku, telendu ka kibul-kibul, adi alakenndu kutumbur, adi pudikenndu kutukur. Cikecur, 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 cikecur. Enda nde pola kel nina si gendek-gendek kari turang. lecur, idahndu mencila rikur, talenndu ka kibul-kibul. Ah, si kecur, si kecur, si kecur. Apai kam kari pernanden si atendu nyumbang lagu? Iberikan kami kesempatan sebelum nakanta dung cetak. Apai pe kam kari pernanden, labo dalih. Nah, jadi siap-siap kam pernanden kami. Asa! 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 Ah, cokong, cokong pernanden. Enda generasi merga si lima untuk sekian puluh tahun mendatang. Asa! Muda-mudi, muda-mudi, jadi laguna, banci kam ku tengah. Ayo, anak kami yang muda-mudi. Kena Karo, kena kal ngenca ateku jadi. Ula-ula kutadingkenndu, turang mama nanginku. Kena kal ngenca ateku ngena nangi, kena kal ngenca ateku jadi. Ula-ula kutadingkenndu, turang mama nanginku. Are, are, are. Are, are, are. Are, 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 turang. Are, are, are. Dari jauh nde biring datang hanya untuk manangin sayang. Dari jauh kapalku datang, hanya bendera setengah tiang. Maju ke pentas. Are, are, are. Are, are, are. Are, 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 nangi. Are, are, are. Mantap. Ya, siap-siap kam. Anak kami si muda-muda anak perana, gelah. Beras kam sekali. Katakan kai lakundu. Kelina, ku sana. Makana metunggung mempersingkat waktu, si persada genduari. Enggo bage dage. Turang Ginting mergana, Sembiring mergana. Karo mergana, Tarigan mergana, Tambar Malem mergana. La ketadingen nande kemberahen beru Ginting, beru Sembiring, beru Karo, beru Tarigan, beru Saribu. Dage bas berngi si sope sayap, sope lepas enda bapa turang karina. Jenda landek me kita kerina erpulung-pulung, ertungko-tungko jumpa tengah. E mekapken arih-arih kita man si tengteng dingen pemuro-muro pusuh metedeh. Dage bas kita landek bagenda kerina erpulung-pulung dingen petangar-tangar ayo. Rende me dingen erbelas turang beru Tarigan, bere si Karo parang anak si nguda. Ntah i ja kin gia kari la sikap la tengteng pemelasken kuka tanandangi kam kerina si pulung. Ntah si biak arah lebe kari enggo kuban arah pudi, ntah si biak arah pudi enggo kuban arah lebe. Enda ula kal kari tama-tama sangkut ukurndu, la tama menek pusuhndu. Maka bahanlah pagi enda kerina tama kejuah-juahen turang Ginting mergana, Karo mergana, Tarigan mergana. Saja kal ngenca dinggo kita landek bagenda erpulung-pulung dingen petangar-tangar ayo. Maka notoken mejuah-juahlah kam pagi kerina sangap pencari jumpa pencari. Maka ula sada pe kam si bangger-bangger, ula kam sada pe si sakit-sakit. Ntah sekali kin gia kari si biak si ku juma ku rumah, mbuallah pagi kerina senuan-senuanndu. Ntah sekali kin gia kari si ertugas i bas pemerintahen enda, selamat-selamat kam dalan. Ntah sekali kin gia kam kari si erbinaga maka melala lako mbue untungna. Sangap kal kam kerina ngajarken anak si dilaki, sangap kam kerina ngajarken anak si diberu. Si langa mbelin pe pagi lampas ia mbelin lupa ngindet tarum ngerehken belinna. Si enggo mbelin pagi ngajar banalah pagi karina bapa nande turang si la erndobahken. E maka bagem bapa Ginting mergana, Tambar Malem mergana, Tarigan mergana, Karo mergana, pai pe la kam kerina erndobah. La ketadingen nande beru Karo, beru Ginting, beru Sembiring, beru Tarigan, beru Saribu, apai pe la erpilih. Maka kam pe kerina nande kemberahen sehat-sehat jumpa pencarin. Ula si bangger-bangger sangap ngajarken anak si dilaki ras si beru nande karina. E maka bage me nande apai pe la kam erpilihen. Maka aku pe labo beluh gedang asa nuri-nuri lebe-lebendu. I bas pengadi-ngadina kari aku rende maka turah ateta malem. Turah kal ateta jadi semarak rumah tendi seutang ganci hidup. Ia, ban laguna nina, ban nandiko alena. Oda nanake la kurang bage sombongna. O andiko alena andiko. O andiko alena andiko alena. Ise kal nge si adah ndia. Kalak perpangkat nge ndia, kalak perjuma nge ndia, la kal kurang bage sombongna. Adi rupana tuhu meparas, ngerana ka kin pe la kurang keras. Adi ercakap ngenca kita ras, cakap Inggris ibelas-belas. Bagem kap nina adi jelma enggo pantas, enggo regan kedep asaken beras. Bagem kap Enggo regan kedep asangken beras. O andiko alena andiko. O andiko alena, andiko alena, ise kal nge si enda ndia? Mama Ginting nange ndia, Mama Nangin nange ndia, Mama Karo nange ndia, Mama Biring nange ndia. La kal kurang bage sombongna. O andiko alena andiko. O andiko alena andiko alena, ise kal nge si enda ndia? Nande Karo nange ndia, Nande Biring nange ndia, Nande Ginting nange ndia, Nande Nangin nange ndia. La kal kurang bage jilena. Ya, apai kas pernanden deh. Ya, kam di. Kura-kura si bulu beling, pusuhku kempak si deban. Ranggasna i babo benana, e me ndube si njadiken bide-bidena. Dura-dura si bulu beling, em si ngerongga tubisna gelah jadi bulu. Ranggasna i babo benana, em me ndube si njadiken bide-bidena. Sura-sura ateku ngena, em si ngolangi pusuhku kempak si deban. Janjinta si enggo sipudun ndube, em ingetenku suari berngi Mama Karo. Gundari Ma Karo lupaken aku nindu. Uga Gelah enggo tah Mama Karo. Nde sirang ningen aku la ngasup. Gelah enggo tah dubare biringku. Nde sirang nindu aku la ngasup. Salih, salih. Ea. Asa. Asa terus. Dung siap-siap kami marga Karo-Karo. Jadi man kam kerina orang tua kami kerina marga Karo ras Kemberahan kerina, lah siap-siap kam, dung acara enda gendang di sekali. Jenari pembahasan kami kerina, man kam kerina marga Karo-Karo ras Kemberahan kerina, anggota Persadan Marga Celima maka siap-siap kam, dung enda gendang di sekali. Bujur.